Semua aja, Mak. Nggak apa. Semua aja, Mak. Semuanya aja, Mak. Nggak apa-apa. Nggak apa, semuanya aja, Mak. Semuanya. Mau dibawa kemana? Semuanya kok nggak. Di dalam, Mak. Di dalam masih ada lagi. Masih ada lagi semuanya. Eh, Iya, Bang. Piringnya aja masukin, Mak. Begitu, coba. Oke, jadi saya berkata dari Pak Ustadz Kimung yang Oh, ini Ustadz Kimung ngajarin begini nih. Enggak. Kalau Janganlah aku dirayu, janganlah aku digoda, tak sanggup ku menahan beban kasih asmara, beban kasih asmara. Karena ku menderita, selalu dilamun duka, karena hati tergoda oleh panah asmara. Terererereret, saya heran kereta api, tas kawat di bawah besi. Udah tajok jadi orang laki, kau udah tua jadi aki-aki. Ngapa jorokin itu? Juragan orangnya begitu sih, kalau jangan jorokin coba kalau jatuh, kegeblok tembok. Siapa yang rugi? Kantong juragan yang soek. Ah. Jahil amat lu mau gue pakai ketelo gue aki-aki. Dia itu melagu, saya heran kereta api di atas kawat di bawah besi. Jangan ngajok jadi orang laki, kok udah tua jadi aki-aki. Emang mau udah tua jadi nenek-nenek? Nenek-nenek megan, kadang-kadang suka dibuat tawadan. Lu kayak nenek-nenek, mulut tuh rewel banget kayak nenek-nenek kagak dibelanjain. Emang mau? Nggak ada tuh, orang laki mah nggak ada. Lu kayak aki-aki nggak dibelanjain, nggak ada. Lu kan ngapa sih kan? Boleh pikirin diri gue. Lah diri dipikirin, maka ditunjang ini janggut. Emang biasanya doyong. Ada aja yang ngomongin lu. Lah kalau janggut ditunjang begini, nggak boleh kan. Orang jangan suka bengong. Ayam bengong mati. Ayam. Ayam aja mati juragan lagi. Juragan biasanya kalau ngomong kuat, sekarang pelan. Emang ada apa, sakit mulut? Apa ngapa? Makanya gue lagi pikirin, gue biasanya doak-doakan suara gue gede. Gede. Marah-marah. Marah-marah. Mau menang sendiri. Nah. Akhirnya sekarang gue teman kagak punya, bini kagak punya. Tuh. Yang gue hadapin lu mulu tiap hari, bosan gue. Kalau juragan bosen ngadepin saya, apa mesti yang ngadepin pendupaan? Nah kalau ngadepin juragan, kalau bosen sama saya mau ngomong sama siapa juragan? Bosen boleh, tapi sementara kalau kelamaan jangan. Juragan jangan putus asa. Apaan juragan? RT aja sering datang kemari. Maling yang giginya tonggar sering datang kemari. Dia kemari juga kalau kira nagih duit, duit keamanan. Kalau nggak ada duit keamanan, mana datang? Mana yang deketin gue? Iya sih. Kalau orang marahin kemarin, assalamualaikum, waalaikumsalam, marahin lo, cari lo, mau berteman sama lo, pasti diikhlas. Kalau sama juragan? Mungkin udah maunya. Apa harta gue, apa-apaan. Juragan? Coba lo, gue mau tanya sama lo. Kenapa? Lo kemarin gara-gara apa sama gue? Tinggal terus-terusan. Gara-gara saya kerja, digaji. Nah, gara-gara duit kan? Duit. Kalau gue nggak gaji mau lo? Nah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, Mam. Ma. Baik, Ma. Wah. Baik. Karena itu bangkunya pindah. Ini apa-apa? Emat lu kagak sehari-harinya datang assalamualaikum pakai cium tangan kayak nganten baru aja lo. Ini lo sekarang aduh hebat lo. Hebat, Bang. Sebenarnya itu tadi omongan itu nggak bagus, Bang. Nggak baik. Oh, emang. Nggak baik. Nggak baik. Tuh, Mama tahu omongan nggak baik. Pak Amir sebenarnya orangnya baik. Pak Amir? Cuman mulutnya doang kan. Yang sering nggak bisa dijaga. Orangnya baik. Baik. Mulutnya kadang-kadang kalau ngomong Nggak bisa dijaga. plas-plas. Ah. Mana berisik. Makanya. Oh, sekarang enggak tapi mah. Enggak, makanya Enggak. tuh. Iya. Nabi bersabda itu ya. Nabi. Enggak ada orang mati tuh lantaran keserimpet. Keserimpet umpamanya mati. Keserimpet, enggak ada. Oh, belum ada ceritanya. Nah, Yang ada. Tapi lah, yang banyak orang mati tuh, tau nggak? Yang lidahnya keserimpet. Dos. Oh, lidah pakai ada keserimpetnya juga, Mat? Keserimpet ada. Oh, Ada. ada talinya tuh lidah. Agak. Oh, maksudnya omongan. Omongan. Tuh. Kan ada pepatah bilang, Iya. Mulutmu harimaumu, Mulutmu harimaumu. Dia yang akan menerkamu. Oh. Oh, jadi Aduh, gua nggak ngerti. Belajar di mana? Belajar di mana? Gua nggak. Ustadz Kimo. Ini ngomong-ngomong mau disunatin? Iya. Emang dia ngajarnya bagus? Bagus, Pak Amir. Bagus. Tuh, jadi belajar ngaji itu Senin sama Kemis. Senin sama Kemis. Kemis. Selasa, Rebo usaha biasa. Oh, makanya kan jadi orang sumur dalam bisa dijajagin. Jajakin. Si Mamat biar dia romana kecil, biar dia kuntet, biar dia pendek. Artinya si Mamat kita nggak bisa ya. Contohnya dia bisa segala-galanya. Nonton dangdut. Hiburan. Hiburan. Jadi nyari duit yang benar, nyari ilmu yang benar, Benar. Terus cari hiburan. Hiburan yang benar. Oh. Gitu. Jadi Bu, Nih, menurut gue jadi mesti diapain, Mas? Mesti dijaga, dijaga. Enggak, kalau binatang tuh umpamanya anjing nih. Anjing. Jaga tuh sama berongsongan tuh. Ada selongsongannya. Supaya nggak gigit. Yang monyong tuh yang monyong. Siapa yang nggak gigit? Jaga tuh supaya nggak gigit, supaya dia nggak nggonggong. Menggung. Oh. Terus kalau menurut orang, Nah, kalau menurut juragan pakai keranjang kan masukin. Bukan, bukan. Pakai apa habisnya? Pakai pikiran. Oh, pakai otak. Jadi ngomong jangan tibang sepadu ngomong doang. Jangan Tuh. sepadu nyeplos aja. Jangan sepadu nyeplos. Kalau umpama nyakitin nanti orang, kalau nyakitin nanti orang, sepatah aja nggak harus 2 tahun. Nah, benar. Nah, makanya pikirin kan, bener tuh. Kenapa? Ambil minuman sama makanan. Buat siapa? Buat Mamat. Buat Mamat. Oh ya, duduk, Mat, duduk, duduk, duduk. Gua nggak sangka. Duduk, duduk, duduk. Dia demen ngomong Iya, lo. Bang. Terus apa lagi yang diajarin lu? Ngaji. Ngaji. Ya, jadi dia ini dia ceramah tuh. Saya dengerin tuh. Dengerin jadi dapat ilmu dari situ. Biarin sama ada. Yang ini mah jangan. Biarin, biarin, biarin Pak Amir. Oh, Biarin, demen, doyan juga, doyan. Oh, ini juga mau juga? Mau, Oh, nyong, orangnya kan? Ambil, ambil, ambil. Tehnya ya. Teh. Manis, gulanya 2 sendok. 2 sendok. 2 3 sendok juga nggak apa-apa, Mas. Enggak, jangan Pak Amir. Kalau kemana? 2 sendok. Kalau kemanisan ini dikubutin semut. Bener, bener, bener. 2 sendok, 2 sendok. Hebat lu kalau gitu ya. Iya, Bang. Beruntung orang tua yang punya anaknya ngerti agama. Iya, Pak Amir. Nih, Iya. pantas lu sopan lu. Ya. Ya, alhamdulillah Pak Amir. bener. Alhamdulillah lu Iya. sekarang udah bener. Bener, Mat, bagi-bagi, Mat. Kalau punya pendapat bagi-bagi, Mat. Iya. Jadi ngerti. Bener kan? Saya mah nggak nyangka kalau Mamat sampai tujuannya sampai ke situ. Ini boleh saya makan? Saya boleh, saya boleh. Jangan. Enak. Jangan dikit-dikit, jangan dikit-dikit. Semua, Mat, jangan dikit-dikit, Mat. Enak deh, Mat. Manis deh, Mat. Semua. Manis deh, Mat. Iya. Semua aja, Mat. Nggak apa. Semua aja, Mat. Semuanya aja, Mat. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa, semuanya aja, Mat. Semua, Pak Amir, ya? Semuanya. Ah. Mau dibawa kemana? Semuanya gua nggak. Di dalam, Mat. Di dalam masih ada lagi. Masih ada lagi semuanya. Eh, Iya, Bang. Piringnya aja masukin, Mat. Begitu, cocok. Oke, jadi saya berkata dari Pak Ustadz Kimung yang Oh, ini Ustadz Kimung ngajarin begini nih. Enggak. Enggak nih. Kalau Ustadz- Saya suruh Pak Amir barusan. Disuruh. Suruh kan? Gue nyuruh. Saya yang nyuruh. Oh, lu yang nyuruh. Nyuruh, ngirim. Ya, Mat, piring masih banyak kan, cuma piring atuh biar Mamat nggak punya piring. Ini gua matiin aja sini, Mat. Jangan, Mat. Yang itu, ini bocor, bocor. Ini gue minta tolong sama lo nih. Ah, Hah? Amir. Lo gue suruh ke pasar. ke pasar. Wah, Habis ini gue dulu jalan, Jalan. nyari simpenan. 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 Lo bayangin, Mat. Gue biar kaya, Iya. nggak ada teman gue. Sepi sendirian, nggak ada bini, nggak ada teman. Oh. Lu sering-sering Jadi sekarang nih- hibur gue. Coba lo kayak tadi tuh ngomong kayak begitu, hati gue tenang, masih enak lo. Iya, iya, Pak. Biar sejengkal tapi otak lo gede. Oh, Iya. apaan sejengkal? Apaan sih sejengkal? Lu sejengkal, Mat? Sejengkal. Enggak, saya lebih sejengkal. Lebih. Lebih. Jadi lo beli kembang, Iya. yang banyak, wangi-wangian pokoknya Wangi. beli. Hari ini pokoknya rumah gue mesti wangi semuanya. Kamar mandi juga wangi. Wangi. Buat simpenan gue. Simpenan. Simpenan. Apaan simpenan? Jadi sekarang mau nyari nih. Mau nyari? Gue punya simpenan gue. Iya. Biar bisa ngibur gue. Wah, Iya, iya, betul iya. iya kan, iya kan. Supaya jangan kesepian. Iya betul. Kamar wangi, wangi. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mat, Mat. Nih Apaan nih, Bang? lempengan ini kita nih. Simpenan apaan sih, Bang? Simpenan gue juga bingung, Mat. Biasanya Pak Amir kalau ngomong gak pakai gaya simpen-simpenan tuh. Simpenan ya? Ini kamar di Kejawangi. Wangi, Semuanya di semua Kejawangi. wangi. Pokoknya Mat lu, nanti kalau deket Pak Amir jangan hidung lu jangan ditekep. Jangan tekep. Lu buka. Buka. Soalnya wangi, semua. Wangi. Udah deh, makan dulu. Apaan sih? Makannya, makannya. Makan dulu. Makan, pesan keras ya. Bosan ah, bosan ah. Mama sarapan di sini. Eh, jadi orang hidup makan bosan pengen mati. Sarapan dari Mamat kecil hingga ya segini-gini juga sih. Ya. Sarapan tempe, pecel, kerupuk. Ini bukan pecel gado-gado. Eh, lu mau makan sama apa? Emang duit dari mana? Segini udah bagus. Jadi kalau orang makan ada-ada aja deh, bakal jadi berantem, bakal jadi marah, bakal jadi gue pukulin lo. Lah, lah pintar banget ngomel ya, Ti. Gak harus setiap makan deh. Inilah itulah. Duitnya kagak gablek. Orang-orang anak pulang girang punya duit, marah. Bagaimana Iya. lu dibayarin anak lu? Duitnya diumpetin aja begitu. Atau kan diserahin. Ya belum. Makan aja dulu lu. Lu belanja duit gua. Kemarin gua bagi duit segini-gini juga belanjaan lu. Bagaimana bocah mau doyan makan? Ya ini udah bagus, Mak. Ini aja ngutang sama si Puro. Ngutang orang mati bagaimana kek? Makanya kita berdoa supaya dapat rezeki dari mana kek? Ah, rezeki dari mana usaha si Mamat apaan? Dan siapa tahu sekarang kita ngomong besok kita ketiban duit. Ya. Duit. Emang ngepet di Gunung Gede, ngujah di Gunung Gede, dapat duit. Ngujah di Gunung Gede, Iya. amit-amit gue jadi babi. Kali mah mau jadi buntut. Gua kagak bisa monyongnya. Udah deh makan deh, Mak. Lu jadi ngeselin aja sih bawaannya lu. Makan, makan. Eh ngomong-ngomong lu tadi punya duit dari mana? Hah? Dari Pak Amir. Pak Amir, tadi Mama disuruh Pak Amir sarapan. Mama tidak sarapan jadinya. Eh, baik amat dia. Iya. Nggak biasa biasanya. Hah? Nggak biasa biasanya. Bohong si Mamat. Amir aja mau baik begitu ngasih duit segala macam. Sarapan Bohong Mak. dia. Sarapan Boleh Mak. nyolong kali lo. Apaan? Enak aja boleh usaha dong. Eh, cucu gua keturunan nyolong, Ti, hitung ya. Kagak. Ya, Neng, ya, Kamu manis. sarapannya enak nih. Telur dadar. Telur daging ayam. Oh. Terus minumnya nih. Maksudnya yang daging ayam kita gigit pulen banget ya. Pulen. Minumnya susu. Gelegok, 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 gelegok aja. Air beras. Susu. Makan lu. Hah? Makan lu. Enak udah habis makan. Habis makan kenyang. Kasih duit. Pamernya? Pergi. Duitnya mana? Kasih duit. Nih, begitu habis sarapan kasih duit. Kok taruh situ, Mak? Nih, gua pegang. Belanja. Kasih duit. Ceban nih. Mat, saya mau berangkat ya. Ngambil simpenan dulu. Hah? Gitu dia bilang. Apa Amir? Simpenan. Ngambil simpenan dia bilang. Ngambil duit di bank. Bukan. Simpenan supaya dia nggak apa itu tadi dibilang kesepian apa itu? Bakal ngobrol-ngobrol katanya dibilang. Ah, ngobrol berdua gitu. Dua. Kalau itu sih Itu mah cewek, Mak. Cewek. Bisa jadi. Cewek yang ngobrol berdua ngapain telepon cewek? Mungkin. Dia kagak tahu kali si Amir siang malam ngeliat di sini ada janda bahenol nggak tahu. Wah,